Bungsak. Dali na ulas, bungsak. Hello guys! Morning! Ah, Mula pa ka punta ka. Bulan man. Magaling mo tagal dito ng alas 8. Dala kong payong. Uy, dala kong payong. Kasing gamay na. first time nag-walking. Walk jog. Ate Marilingi. This is my sister and my cousin. Pasang ka, pasang ka. Tulungan. Tulungan. Tayo din naman pa. Tayo dito dito. Kapatagan mo ka. Mababa na mi guys. Enjoy mo na first time walking. Maning views sa Malalag. Very overview. Overview. Guys, meet my friend. Aterna. 74. Vlog pa ka. Ligon paghihapon ang tuhod. Feel young, stay young. Uy ka. My sister and my cousin. Hindi po magpapayag na lang pinaambak. Views sa Malala.